Today, the Department of Justice announces the takedown of the dark web market AlphaBay.ตัวอาชญากรคนนี้เป็นผู้ต้องหาที่มีความชำนาญด้านเทคโนโลยีอันดับหนึ่งถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของด้านไซเบอร์ไครม์เลยครับเขามีบ้าน2 หลังติดกันเป็นทาวน์เฮาส์ตรงคำ2 หลังและกำลังซื้ออีกหลังหนึ่งรถทุกอย่างเขาจะใช้แบบเป็นซุปเปอร์คาร์หมดทุกคันแต่ทำงานจริงๆจังเราไม่เห็น The website was grossing close to $500 million per year, so we're talking about, $300 to $500 million a year. My name's Paul Craig. I'm the Chief Hacking Officer at Vantage Point. This is all illegal. So think of it as eBay without the auctions or Amazon Marketplace. It's exactly the same thing in spirit. The only difference is that because the site is anonymous, people are not shy about trading illicit goods. AlphaBay very much looked like a really simple cut-down e-commerce site. Very, very simple. Just had categories and lists of products and prices. You would click on the link of the product and you could see a photo and a brief little description. Top-rated, great reviews, very strong, lab-tested, and a lot of people had comments about how they secretly shipped their items. So it would be shipped in a CD case, or this will be hidden in a vase or something. Selling drugs on the street, and so those operations tend to be pretty small. But by moving them online, they take the Amazon model of electronic commerce and use it for illicit goods. So of course, it gives people a much larger pool of potential customers and a much larger outlet. You do not just deal with your 10 or 15 regular customers, you deal potentially with tens of thousands or hundreds of thousands of. Technology will not only allow legitimate business to thrive, but will also allow criminals to use that technology in order to just have a better return on investment. Good morning. Today, some of the most prolific drug suppliers use what's called the dark web, which is a collection of hidden websites that you can What was interesting with Alexandre Cazes is that he started his online career as essentially somebody who was selling illicitly obtained online credentials. He was perhaps coming from this hacker mentality, and he built his marketplace based on that. And this is somebody who was, technologically inclined. He liked to run websites, he liked to run an e-commerce platform, and he had a business, and his business was successful. And it's quite human nature. You have a business that is successful, that is something that you like to do. You perhaps turn very quickly a blind eye on what's going on in your business, or you don't really realize what you're doing. Some of them start the marketplaces due to, I would say, ideological reasons. They believe that government should not tell people what they can or cannot put in their bodies, and they want to provide an online platform to do that. But then, when the marketplace starts to work quite well, they realize that the money is rolling in. They basically just get a thrill of operating those markets, and that's essentially what
leads them to their downfall.ตอนเริ่มเลยสำหรับเมื่อได้ยินคำว่า AlphaBay เนี่ยเราคิดว่าเป็นการปิดเว็บไซต์คนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะบริหารเว็บไซต์นะครับที่มีมูลค่าเป็นหลักหลายพันล้านนะครับมีการกระทำความผิดสูงที่สุดได้เนี่ยเขาจะต้องมีการบริหารจัดการที่ไม่ธรรมดา Might burst anytime with your information. Nothing that you have put there is completely deleted. ที่เรารู้ขณะนี้ก็คือเขาน่าจะชื่อ Alexandre Cazes แล้วก็เป็นคนแคนาดาหมายเลขพาสปอร์ตตัวนี้พอเราพบเราก็เจาะลึกไปเรื่อยๆครับเราก็เจอว่าเขามีภรรยาเป็นคนไทยเราก็ทำการสืบสวนเขาก็ไม่มีอะไรคือไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่แล้วก็สอบถามจากข้างเคียงหรือเก็บข้อมูลก็ทราบว่าเขาทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเราก็พยายามดูเขาทำคอมพิวเตอร์อะไรขายอะไรมีทรัพย์สินอะไรซึ่งเราดูว่าโอ้เขามีทรัพย์สินเยอะนะเขามีบ้าน2 หลังติดกันเป็นทาวน์เฮาส์ตรงข้าม2 หลังแล้วกำลังซื้ออีกหลังหนึ่งซื้อแล้วก็กำลังตกแต่งเป็น100 ล้านอีกที่หนึ่งแล้วก็ไปเช่าอีกที่หนึ่งมีบ้านแล้วแต่ยังไปเช่าอีกที่หนึ่งเราก็เห็นว่าเขาใช้รถ Lamborghini นะ Aventador ซึ่งราคาแพงสุดก็หลาย30 ล้านได้มั้งแล้วก็มี Porsche นะครับแล้วก็มี Mini Cooper แล้วส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ Superbike BMW ซึ่งเป็นรถราคาสูงทั้งนั้นเลยบางมื้อเนี่ยตัวนาย Alexandre Cazes เนี่ยสามารถที่จะใช้เงินประมาณ1 ล้านหรือ1.5 ล้านบาทในการกินข้าว1 มื้อได้เขาสามารถที่จะใช้เงินซื้อได้ทุกอย่างและเขาก็ใช้ชีวิตที่หรูหราจริงๆก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่อยากจะโอ้อวดนะในสิ่งที่ตัวเองได้มาเร็วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในการโอ้อวดเนี่ยบางครั้งเองเนี่ยมันก็เป็นที่จับตาเหมือนกันว่าทำไมคุณรวยเร็วมีบ้านหลายหลังมีรถดีหลายคันไปโน่นเข้าโน่นออกนี่แต่ทำงานจริงๆจังเราไม่เห็นมันจะเป็นไปได้ยังไงto sniff collect information from the internet and they can think this is the heaven for them. See the evolution of the character over the series to change from a very nice, upstanding citizen to an absolutely horrible criminal. Even more than money, there is kind of the thrill of doing this business and realizing how powerful you are. They get addicted to their own product. And that product is not drugs, it's the thrill of running an illicit website. AlphaBay is an online anonymous marketplace that is running anonymously on the internet. Anonymous browsing works at a high level using the following principle. Instead of me talking directly to the website that I want to visit,
I'm going to talk to an intermediary who is going to talk to an intermediary who is going to talk to an intermediary, and so forth. It allows people to sell illegal products or illegal services without any fear of being caught, without any fear of being identified. First link would be download Tor. You can download Tor for free online. It's very simple, very straightforward to download and install, and within seconds you can be running the Tor browser. So on the typical internet, the general internet that people know, you'll see .com, .net, .org. On the Tor network, we only see the string of random characters .onion. So there's no even way to track the domain name. It's just a string of random characters. So you can quite clearly tell that is on the Tor network. You can share information. It may be unregulated and uncontrolled, but there's no way of buying products or services through Tor itself directly. But when you add in cryptocurrency, which has the same level of anonymity and privacy, all of a sudden these two things together really do create the perfect storm. So you can list products and receive money for products, all anonymous. I need server infrastructure of my own. Maybe the answer is yes. Okay, how do I pay for that anonymously? Maybe someone like me may have used Bitcoin for something like that. This is 0.4 of a Bitcoin for a Dutch passport. That would be about 4,500 given today's rate of Bitcoin, which is about 10,000 for one Bitcoin. Yeah, we accept all cryptocurrencies. Cryptocurrency is definitely the payment choice. So that is my Bitcoin wallet. And this gives me the QR code. If someone else wants to send me Bitcoin, they just scan this QR code, and then it goes to my Bitcoin address, and then the Bitcoin will come into my account. Bitcoin can be used for many legitimate things, many legitimate reasons. It just happens to also be the #1 choice for people selling things on the dark web. There's no way of tracking it, or there's no way of tying a cryptocurrency wallet or address to a person. Traditionally, a lot of crime has been caught by busting the trail of money, because money always leaves quite a trail. แต่สมมุติว่าเป็นเงินฝากตัวเขารู้แบงค์รู้หลายคนรู้สามารถตรวจสอบได้แต่ที่นี่คือตัวเขาเองเท่านั้นจะเห็นว่าการค้าเนี่ยมันเหมือนเป็น virtual มันไม่ใช่เป็น actual มันเป็น virtual ไม่ว่าการค้ายาเสพติดข้อมูลในไฟล์ต่างมันอยู่ในอากาศทั้งหมดเลย So you can send millions of dollars to someone else on the other end of the world and receive goods in return without anyone in between actually seeing or knowing. The growth of cryptocurrencies, it's been very much pitched directly on the growth of the dark web and financial services on the dark web. People have been selling drugs and other illicit goods on the web pretty much since the 1990s. So what was different with Silk Road? Well, what was different with Silk Road is that it tried to provide what I would call an end-to-end anonymity platform. It combines network anonymity through the use of Tor, so that an observer cannot tell which machine is connecting to which server to do those transactions. Arrest those people, and so you'd be foolish to enter this line of business because you're going to get caught. This is the exact opposite of what happened. People were convinced that there was demand from customers and that there was a viable business idea in there. ผมคิดว่าอาชญากรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยตัวที่อธิบายได้ชัดเจนที่สุดสำหรับไซเบอร์ครามเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องดีมานด์ซัพพลายนะครับว่าดีมานด์คนในเรื่องของตลาดมืดเนี่ยมันมีเยอะ To get on board and to get in,
definitely contributed to its success. Initially, it was not the largest website. It was a very small website. They were primarily selling credit cards and other digital goods. So in 2015, AlphaBay really got into the spotlight for selling stolen Uber and TalkTalk information. Now, this is just a great example of an illegal product, data in this case, being sold online. And I imagine very cheaply, because this information, there will be a lot of it, so people will be selling person by person a few dollars. But there are a lot of accounts that were being sold on AlphaBay, not just things like Uber, also Netflix, Hulu. These are the things I think people would buy quite frequently. Because it's considered not so illegal, but something that they want. But reasonably quickly, they became dominated by drugs. The first vendor on AlphaBay was probably Alpha02, selling credit card numbers he had access to. And then, as the business picked up and other vendors joined, he didn't, say no when people started to sell drugs. A lot of the people who start those marketplaces, they are not drug syndicates, they are not career criminals, they are people with a very strong IT background. This is really white-collar crime, which makes sense for the operator of the platform. After all, operating a website is an IT job. But what is interesting is that you see the same marketing techniques that are being used by legitimate businesses, social networks like Twitter, Reddit, and they have some quote-unquote social media consultants that are essentially promoting their brands on those social networks.ส่วนมากอาชญากรทางด้านไซเบอร์เนี่ยจะมีอายุอยู่ประมาณ 18-25 ปี เพราะนั้นแรงจูงใจในเรื่องที่จะทำอะไรแผลงๆเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ค่อยกลัวในเรื่องกฎหมายนะครับเป็นกล้าทดลองกล้าบ้าบิ่นเนี่ยมีเยอะ You have a certain ego present within the community. Users that particular marketplace reached, probably the owner had a feeling of success, a feeling of being untouchable because he reached a certain level that they didn't find me until now. I don't think they will catch me. ตอนแรกเขาก็ไม่คิดว่าเราจะล่วงรู้ถึงขนาดนี้ได้นะเขาเป็นคนที่ฉลาดมากนะครับซึ่งใครจะรู้เท่าทันก็ได้ไงเขาคงวางไว้หลายชั้นก็อย่างที่ว่ากว่าเราจะใช้เวลาคนเป็นร้อยใช้เวลาเป็นเดือนสู้กับคนเดียวตำรวจอเมริกาหรือตำรวจต่างชาติที่มาร่วมกันทำงานวันนั้นถือว่าเครียดมากครับทุกคนเราไม่เคยทำถึงขนาดนี้ครับเรามีแค่ติดตามร่องรอยทางบัญชีติดตามข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์บ้างนะครับแต่ไม่เคยมีการต้องใช้เทคโนโลยีแล้วก็การมอนิเตอร์กันตลอด24ชั่วโมงนะครับ7วันต่อสัปดาห์30วันต่อเดือนขนาดนี้ครับถือว่าเป็นการปฏิบัติการที่ค่อนข้างเข้มข้นมากครับสำหรับตำรวจเราครับทำยังไงที่เราจะทำได้ว่าเราต้องจับกลุ่มเขาให้ได้ในขณะที่เขาใช้เครื่องในฐานะแอดมินเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ตลอดเวลา Seeing someone's laptop logged into the marketplace also shows that intent. It shows that you are actually the person who's adminning this marketplace. So people that are using Tor cryptocurrencies will almost certainly be using extra security precautions on their laptop. So if law enforcement came, you just close your laptop. It's a giant encrypted brick. There is nothing more watertight than being logged in as an admin through an illegal marketplace. You're clearly involved. กลุ่มของเจ้าที่ตำรวจให้ได้ทั้งหมดจึงจะมีสัญญาณในการเข้าจับกุมตัวนายอเล็กซานเดอร์แคสวันนั้นภายใน9 เซคันด์
เราจะต้องเข้าควบคุมตัวแล้วยึดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ได้ทั้งหมดครับเพื่อยืนยันว่าเขาไม่สามารถที่จะสั่งการหรือมีการเชื่อมต่อออนไลน์กับระบบอื่นในการเข้าถึงเว็บไซต์ของ AlphaBay ได้อีกครับอันนั้นถือว่างานของผมเนี่ยจะต้องทำให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจได้ว่าเราสามารถคอนโทรลเว็บไซต์ AlphaBay ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อเราเข้าไปตรวจสอบอุปกรณ์นะครับทางอิเล็กทรอนิกส์เช่นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับหรืออุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆเนี่ยก็จะพบว่าตัวนาย Alexandre Cazes เนี่ยได้ฝังพาสเวิร์ดนะครับซึ่งเป็นรูทคีย์ในการเข้าถึงกระเป๋าเงินนะครับที่เรียกว่า wallet ต่างๆเนี่ยของเขาเองที่ใช้ในเคส AlphaBay ซึ่งเป็นการที่จะควบคุมนะครับสั่งการแอดมินในระบบ AlphaBay นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องแกะจากรูทคีย์พวกนี้ครับซึ่งว่าเป็นส่วนสำคัญมากเลยจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเขาเอง Most people use very simple passwords like password or I love you or baseball or things like that. People who run those marketplaces use hard to break passwords. If you think about a passphrase, not a password, but say a phrase that's a paragraph from a book, all of a sudden becomes very, very challenging to try and guess that. Trying to break one of those passwords would take an enormous amount of resources. It's not even clear that it's possible. And breaking the encryption itself is basically infeasible with today's technology. ฐานที่เรามีทั้งหมด This is a landmark operation. AlphaBay was roughly 10 times the size of the Silk Road. So we're talking about multiple servers, different countries, hundreds of millions of dollars in cryptocurrency, and a darknet drug trade that spanned the globe.